Finalmente partido MEP y su integrantenan cu a haya oportunidad pa ehecuta a haci un maraviyoso trabou. Pa den mi opinion a haci un trabou tremendo den un situacion di crisis cu ta ya cu nos ta ta sa cu nos ta tin un debe enorme, pero ademas di esey suma awo Covid 19. Nos a wak un maneho di e pandemia di Minister President fenomenal, informacion practicamente casi tur anochi den e prome luna, luna y mei cu ta intenso e prome casonan di Covid 19 na Aruba, ta tin hopi informacion tur anochi. Mi ta kere cu di kinan adelante e outgoingness pa duna informacion y nada, mi ta kere cu ta bay tin un precedente den tur otro futuro gobiernonan cu ta bay bin dilanti pa duna informacion y ta hopi mas of purba di ta mas transparente posibel cu e comunidad. Nos a wak cu Minister di Finanzas cu a desplega un trabou enorme cu reformanan fiscal inicialmente, cu mehorianan den reduccion di impuesto di diferente articulo, por ehempel, ultimamente esun di construccion, pero tambe incentivanan pa diferente personanan cu tin negoshi por sigui cu un parti di commercials, sigui cu un parti di purba move e tiki di economia cu ta bay mas poco poco pa purba pusha esaki lo mas posibel. Nos un tremendo trabou, no? Nos un trabou den departamento di salubridad, nos inversion na IMSAN, esey ta hopi importante. Definitivamente un di e recomendacion cu semper mi tin como ta con nos bay desescala, si, envio di pashent pa Colombia, mientras nos ta reforsando nos propio cuido medico na Aruba. Esey ta clave, y den solamente e tema aki nan ya caba bo tin 8 aña den un solo tema nan, purbando di haci esaki, con nos ta depende menos di un pais, den caso aki na Colombia, y con nos ta bay haci pa resolve nos casonan na Aruba. Si, con nos ta bay haci pa trata mas di na mayoria di na Aruba. Mi ta kere cu tin hopi intento den esaki, tin hopi carta den diferente departamentonan pa cuminsa acepta hende, busca profesional di afo. Mi ta corda tambe cu tin cambionan den loke ta human resources importante den hospital. Si, pasobra nos ta wak con ta propone profesional y finalmente profesional no ta haya oportunidad. Semper tin un no. Si? Solamente profesional di un camino na mundo, solamente esey ta loke nan ta tuma, e resto nada. Si? Siendo cu si e pashent complica, unda bo ta mand'e? Bo ta mand'e Colombia. Si? So manehonan cu no ta concorda cu e realidad. Na final, den transcurso di 3 aña, bo ta siña cu pa bo ta minister no ta cos. Bo no tin power 100% pa bo ta minister. Ora bo ta deal cu diferente directivanan, boards, stichting, si? Cu bo por duna bo bisa mi kier haci esaki, mi kier logra esaki, pero finalmente bo no ta haya apoyo den e sistema y nada pa por logra haci tur loke bo kier. Bo ta paga si, mas gobierno, mas por ehempel Aruba ta paga, ta duna fondo, pero na final bo bos, pa bo e persona pagador no ta logra influi cambio den organisacion, esey ta hopi grave. Bo ta bisa, tende, nos kier acepta mas hende di Aruba, of nos kier, por ehempel, mas profesional di nos region, di Colombia, nos tin un ora y mei aki nan, si? Semper bo por haya un situacion unda bo ta un hende pro, bo ta un hende contra, bo ta bisa aki nos no ta kere cu esaki ta e miho forma pa bay, nos no ta kere cu nos por apoya esaki. Si ora bo ta cuminsa wak mane, osea, cu bo man por ta mara, mesun tema cu AZV, mesun tema cu AZV. Hopi hende ta kere cu minister tin un palanca unda ta bisa nos ta haci esaki den AZV, nos no ta haci esaki den AZV, absolutamente no ta asina. AZV ta un entidad riba su mes, si? Tin un board riba su mes. Nan por tuma diferente decision, pero si, e placa ta bin di comunidad, e placa, e comunidad ta apoya esaki. Su representante kisas no ta haya e voz cu ta kier den, pero asina e situacion ta real, si? So einan bo ta cu e ta Arthur Vallejo den movimento politico ta un aprendizahe, si? Bo ta siña con y bo ta wak fe un vista. Un third eye view, si, di aguila, di afo. Bo ta wak, wow, wak kiko ta pasando.